3. Ailgylchu. Mae'n elfennau yna fo lle dwi'n teimlo'n yn eog weithiau. Mae yna eogrwydd yna yn rhan ohono fo ar y degau. Ond dwi'n meddwl ar y cyfan, mae'r rhan fwyaf yna fo yn ail natur. A gen ti system a mae jyst yn gwneud gymaint mwy o sens. A rwan erbyn hyn, dwi yn cysau taflu pethau pan dwi'n gwybod os nhw'n gallu cael ei ailgylchu. Mae hwn wedi dod gen yn Ngwraig, achos mae hi'n andros o gwybodol o fo, a gwastad wedi bod. A mae hynny wedi robio off arna fi, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl, yng Nghaerdydd, oedden ni'n gallu ailgylchu bwyd, a mae gallu gwahanu gwastraff bwyd a pethau fel allan fan hyn yng Nghaerdygion yn rili gwneud gwahaniaeth hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n neud lot o sens. Ac dio ddim yn anodd nac di. 2 fag, dyna fo. Elfen arall sydd erbyn hyn yn hyfrydwch ydyw dy gwir, erbyn gwybod yw pawb ddim yn edrych yn y ffordd yma, ond i ni mae'n hyfrydwch yw ailgylchu pethau. Fi methu deall pan mae pobl yn gweld yn fwrn. Mae'n wych o beth. Wrth ni sylweddoli o mae hyn yn golygu, dyn ni ddim yn taflu yn gwastraff honedig mewn i dyllau yn y ddaear. Pa synwyr sydd yn gwneud twll enfawr yn y ddaear, yn y blaned, a llenwi fe gyda sbwriel. Wrth gwrs o'n i'n meddwl oedd y cyfan yn pydru lawr i ryw wrtaith hyfryd. Wel, nid hynny sy'n digwydd, gwrs mae'n jyst fel dyw fath o wenwyn yn gorwedd yn y tyllau enfawr hyn. Mae Cyngor Abertawe, mae'n dda iawn i ni roi'r papur o bob math ar wahân, i'n roi'r metalau ar wahân, i'n roi'r gwydyr ar wahân. Yn wych iawn yn ddiweddar ni'n rhoi'r plastics ar wahân, a mae hwn wedi gwneud gwaniaeth enfawr i'r stwff sy'n dal i orfod mynd mewn i'r bag D. Mae'n gas gen i'r rhoi unrhyw beth yn y bag D. Dyna yw'r gwastraff sydd yn mynd i fynd i ryw dwll neu i gilydd. Ac ni mae bron fel ymgyrch hyfryd i geisio atal rhoi pethau mewn i'r bag D. Peth arall sydd yn wych iawn yw compostio yn yr ardd.